Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Nah, hari ini menjelang HUT Kota Ambon yang ke-449, beta akan tunjukkan buat basudara dong samua rangkaian acara HUT Kota Ambon yang ke-449. Nah, beta mungkin akan bagi dalam beberapa part supaya basudara dong bisa menikmati bagaimana keseruan atau bagaimana khusyuknya perayaan HUT Kota Ambon ke-449 di Ambon. Ambon manis e. Perayaan HUT Kota kali ini diawali dengan ziarah rombongan ke Taman Makam Pahlawan Kapaha Ambon. Ziarah rombongan ini dipimpin oleh Pejabat Wali Kota Ambon, Pak Boy Kaya. Ambon manis e, milik katong samua. Ambon manis e, par katong samua. Mari bersama-sama membangun kota Ambon, negeri yang katong cinta, par anak cucu e. Laut yang membiru, gunung yang menghijau, itulah kotaku, kota Ambon manis e. Negeri raja-raja, tanah para datu, mari sorong bahu, bangun Ambon manis e. Ambon manis e, milik katong samua. Ambon manis e, par katong samua. Mari bersama-sama membangun kota Ambon, negeri yang katong cinta, par anak cucu e. Ambon manis e, milik katong samua. Ambon manis. Nah, di video ini bisa katong lihat sama-sama, Pak Penjabat Wali Kota memimpin ziarah rombongan, lalu dilanjutkan dengan tabur bunga. Cinta par anak cucu e. Oh, Ambon manis e, milik katong samua. Ambon manis e, par katong samua. Mari bersama-sama membangun kota Ambon, negeri yang katong cinta, par anak cucu e. Penghormatan awal kepada arwah para pahlawan dipimpin oleh pimpinan ziarah. Pada para pahlawan. Hormat! Gerak! Tegap! Gerak! Mengheningkan cipta dipimpin oleh pimpinan ziarah. Mengheningkan cipta. Mulai. Kotaku, kota Ambon manis e. Negeri raja-raja, tanah para datu. Mari sorong bahu bangun Ambon manis e. Ambon manis e, milik katong samua. Ambon manis e, par katong samua. Mari bersama-sama membangun kota Ambon, negeri yang katong cinta, par anak cucu e. Ambon. Pahlawan nasional sapa? Di sini Pak Slamet Riyadi, ada Pak Bupati, ada Nona Samsu Papua, tapi saya masuk. Ya, silakan. Ini Ayah Pati, Pak. Iya, Pak, Ayah Pati. Oh, iya. Untuk pengetahuan basudara dong samua, di Taman Makam Pahlawan Kapaha ini ada beberapa pahlawan nasional yang juga dimakamkan di sini. Slamet Riyadi. Slamet Riyadi. Ada juga Nona Samsu, iya. Ada juga Nona Samsu Papua. Ada terdapat makam dari pahlawan nasional Slamet Riyadi. Ada juga makam dari pahlawan Aye Pati dan Nona Sarso Pakua. Masih Pangdam Padoni ajudannya, Pak. Ajudan sapa? Ajudannya Pak Slamet Riyadi. Oh, masih hidup? Masih. Waktu Pak Doni jadi, Doni Monardo jadi Pangdam. Tapi su tua pasti? Su tua samua. Iya. Kalau keluarganya semua. Seng pernah e, ajudannya saja. Jadi antua tahu waktu pada saat itu kan. Mungkin karena menurut ceritanya kan ada beliau punya makam juga di sana, Pak. Yang di sana kan Kris sama Rosarionya. Oh. Katanya sih begitu. Ignatius Slamet Riyadi. Nona Sarso Papua, ini, Pak. Ini, Pak, belum ini apa, karena kemarin katong 17, katong belum sempat. Oh, ini ya? Iya. Ya? Ini sejarahnya, kegiatan kan pendaratan di Seram. Ya. Jalan dari Kudadu, makan pagi itu di ini, di apa ini, Waitasir. Waitasir. Yang di Ono itu. Iya. Itu jalan, ya, katanya informasinya selamat di Victoria. Ternyata di situ. Ini sapa? Slamet Riyadi? Iya. Masih dikuasai oleh musuh. Iya. Jang sampe orang kasi informasi tu mata-mata. Karena dulu toh, dia bilang kata, iya, dia bilang kata, "Aman, aman, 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 maso, maso, maso." Padahal itu jebakan. Iya toh, bisa jadi itu jebakan toh. Bisa. Dulu sama pake informasi pake mulu. Iya, pake mulu. Baik, mari Pak, katong balik ya. Termasuk apa ni, nasional to, Pak? Tentu ada yang kasih, Bu. Iya, Bapak. Kaka foto bersama. Iya. Setelah tabur bunga, Pak Penjabat Wali Kota dan rombongan lainnya mengisi buku tamu, menandakan bahwa ziarah rombongan ini sudah berlangsung dengan baik. Terima kasih, Bapak.